Aphrangsi ne kachinghon solangdo arat do-an aphan sitame neli ning aklong pen nanglitum aphan kardom nangchipilo, kardom. Kedamtang Paipai niphai 20 arni APHLC Central Committee pen kepathikpon mass rally kepado along pini khei aphan karjap thip PS level along pen kevang atum, CC level pen kevang atum, lapen LA level pen kevang atum, lapen ne kachinghon pei aphurun, po aphurun, lapen ne kachinghon ik marli, lapen bong marli, lapen ne kachinghon jirpi kedo-an kadokave atum aphan sitame neli choro-piklo. Lapu-an arni keso, lapu-an ajak keding kahelo ilitum kevang sitame, kadokave sitame amethang a-ok aduk chinghoisi labangso kachesong along ardi pi pen kecheng lapensi kejut an nangkapajutdun apot ning arongpik, ning sampik, nanglitum kadokave aphan an sitame neli ning aklong pensi nanglitum aphan nangchorolo. Lapen isi abangke lapulo, ilitum pini arni sitame Karbi Anglong arat atum abangke komatsi khei longri aphan karjap ma, halatum aphan alanglitum pini arni sitame kanghon lapen akangjinso dolang. Lapen rat atum ke komatsi keme lapensi komatsi kechok ma, komatsi khei aphan karjap ma, pini arni sitame alanglitum lapusonsi aning kachethe dolang. Neli thekdamlong, Paipai niphai 20 arni rally pen kevangbom un ahut lohan kachejor atum sitame khei lapen longri aphan alangtum aman kisi kachesong atum aphan pini kevang ajak ding-o, lapen arni sopik latum lang ke kenangsot pu alangtum mathasi tovar along sitame nelitum aphan ning keme pen labangso alang nelitum aphan nangpidunlo, lapen labangso alang nangkepidun pen nelitum lang sitame junlonglo. Nanglitum methang akhei adat chepakon pensi lapu-an nelitum aphan nangkanghondun pen, nangkerapdun pen, pini nelitum aphan nangkangjinso pen nanglitum nangkepidun thek. Lake nelitum nanglitum aphan ning aklong pensi nangchorolo, don marli atum. Nelitum nanglitum nangkepidun an atum aphan nanglitum amen nangchininedet tahai sitame, kadokave ning keme pen nangkepidun an atum aphan sitame ning aklong pensi nanglitum aphan nangchorolo. Kevangjilang apor sitame ilitum ning isipet pen itum arjap nang, lapen klem rapet dam rapet nang, nanglitum akacherap akachetu, lake nelitum akemang, lapen ilitum akemang chunpekpo pusi nelitum ning chethelo. Kardom.